Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннисене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ тӑрӑхра куллен ыркӑмӑллӑх концерчӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе Чӑваш наци конгресӗ те хутшӑнать. Иртнӗ кунсенче пӗрлешӳ йӗркеленипе Шупашкарта пысӑк уяв пулчӗ. Ӳкрӗҫ пӗтрӗҫ ҫамрӑк йывӑҫсем, Ик ҫаралчӗҫ вӗсен речӗсем. Пурӑнса та курайман вӗсем, Ыттисемшӗн пуҫ хуракансем. Аслӑ ҫӗршывӑмӑра хӳтӗлесе пирӗн лӑпкӑ та тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗсем халӑх асӗнче ӗмӗрлӗх ҫырӑнса юлӗҫ. Ҫапӑҫу хирӗнче ҫак самантра юн тӑкакансене вара халӗ пиртен пулӑшу кирлӗ. Чӑваш наци конгресӗ ку ӗҫре уйрӑмах хастар. Иртнӗ уйӑхра кӑна вӗсем салтаксене валли тӗрлӗ хатӗрпе тултарнӑ автобус ӑсатнӑ. Ҫак ӗҫре пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗсем те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне президиум пайташӗсем хӑйсенчен ҫарти ентешсене тӗллевлӗ пулӑшу парса тӑраҫҫӗ. Пӗрмай пӗтӗм вӑхӑтра халӑх нихҫан та арминчен юлман. Вӑл пӗрмай пулӑшнӑ май пур таран. Паянхи кун та ҫавнах пӗлтерет. Тавтапуҫ халӑха ҫакӑнта килнӗшӗн. Вӗсем кунта килнӗ билетсем илсе укҫисем пурте каяҫҫӗ ҫав пирӗн салтаксем валли. Концерта тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан ентешсем те пысӑк йышпах килнӗ. Ҫапла майпа вӗсем халӑх вӑйӗ пӗрлӗхре пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни хӗрарӑм ачине ҫуратсан ывӑл ачана аллине тытсассӑн яланах калать: салтака юрӑхлӑ пултӑр тет. Паянхи кун хӗрарӑмӑн вӑй-хӑватлӑ пулмалла, кӑмӑлӗпе те ҫирӗп пулмалла, ӗҫӗпе те паттӑр пулмалла. Турӑпа пӗрле ачисене ӑсатса ачисене кӗтсе илмелле. Эпӗ хам акӑ кашни кун кӗле тӑвап. Паянхи кун патшалӑх та, ак паянхи кун Чӑваш наци конгресӗ те ҫак мероприятие ирттерет. Никам та никама та манмасть. Сцена ҫине тухакан кашни юрӑҫ ыркӑмӑллӑх акцине чун ыйтнипе хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурин те вӗсен ҫирӗп тӗллев, ҫак ҫӑмӑл мар вӑхӑтра халӑхпа пӗр пулса ҫӗршыва тӗрев парасси. Кун пек мероприятисенчен юлмалла мар, юристсен ҫеҫ мар, пурин те. Ҫавӑнпа та енчен те эпир пӗрле пулсан, мораль енчен те ҫавӑн пек пулӑшу парсан, ман шутпа ӗнтӗ эпир ҫӗнтерӳне ҫывӑхлататпӑр. Пирӗн хамӑр ял ачисем те, Чӑвашран кайнӑ хастар каччӑсем те, ман шутпа, вӗсем пире кураҫҫӗ, илтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир вӗсене ҫавӑн пек вӑй парса тӑрар, яланах пулӑшар. Концерт куракансен йышӗнче хальхи вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен тӑванӗсем те пулчӗҫ. Вӗсене Чӑваш наци конгресӗ ҫак уява ятарласа чӗннӗ. 91 ҫулти Николай Янилкин, сӑмахран, концерта Тутарстанри Аксу районӗнченех килсе ҫитнӗ. Халь манӑн внук Григорий служить тӑвать уже Украинӑра хӑй ирӗкӗпе карӗ украинский фашистсана пӗтерме. Эпӗ те служить тунӑ лайӑх, атте те ман атте вӑрҫӑра 42-мӗш ҫул нимӗҫсемпе ҫапӑҫса вилчӗ. И Гриша та пӗлсе ӑҫта хӑйӗн шухӑшӗпе хӑй карӗ. Эпир пит патриотически воспитанный этемсем хамӑр ҫӗршыва ҫав хатӗр хаклӑ туяпӑр. Салтаксен тӑванӗсен кӑмӑлӗсене юрӑ-ташӑпа ҫӗкленисӗр пуҫне кашнинех сцена ҫине кӑларса парне парса тав турӗҫ. Зал вара вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса чысларӗ. Ман ывӑл батальон Атӑлта халь. Вӑл пӗлет эпир кунта килнине, хутшӑннине. Мӗнле сире концерт? Ну, питӗ чаплӑ, питӗ килӗшрӗ. Питӗ лайӑх. Ну, конечно, кун пек концертсене частенько тумалла. Тавах Чӑваш конгресне ҫак концерта ирттернӗшӗн. Спасибо калап эпӗ Чувашский национальный конгресӗнче ӗҫлекеннисене пурне те. Ҫавӑнпах лайӑх концерт лартса параҫҫӗ сам. Кумпак япалана эпӗ курман та, илтмен те. Вот пӗрремӗш раз ҫакӑнта килсе, курса, хавхаланса, пӗтӗм кӑмӑла ҫӗклесе кунтан иртсе каяп. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫе наци конгресӗ влаҫпа пӗрле пурнӑҫлать. Ырӑ пуҫару ытти обществӑлла пӗрлешӳсемшӗн те патриотла тӗслӗх пуласса шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.